West Karbiang long arlo lakhahini amri constituency long PMAYG ahemso kilong tunvek abang phiatum benge kauna long tangka che thapon detpen chiklo jon sirke pleng det apita PMAYG ahemso kimpi perega jok prabjin pen ki kimpi ponji aphan ulukunchi arat pen kachuningri padopon Sarkar pen kidukelak arat aphan lapen hemejangre aphan panong ponsi PMAYG ahemso ron ponlo Bon sitame amria hawara long penangan a beneficiary mate awar sai kilong duna tuma phan ke amithang ekauna long tangka chithap de apita ahem sobang kimpi wang wedet si pamang hupronglo Pherangke thengno nangka che than duna tengki nili tuma phan sarkar pen nangkang hon kangjin so pen hemso nang pilu lapenili tum sitame ko anlo ni ningaronglo bon sitame ning nang parong nak kasonsi mandetlo Athe ekauna long tangka nang lutet pen pinier ni an cheklo jon sirke pleng de rapita hemso nangki kimpi pedera bangki nilitum ning duklo Athe kapre ka constituency long ke ahem tang thu et anlo nilituma constituency long lapuson ke tang te de bangki Karbiang Autonomous Council EMD ofing maslai stami ritar lip tunang ji busi ning jepong ahok lo hemso long dun Kumamen ben se long dun la amen ke Milimian pen sige long dun. Ante karjilong ateng te nalitom ekon long tangka nang chithap erlo chekleon sirke bagdulu pula solam ko ana hoklo Nang pule he anang tum nang pulo hem bahata paisa nang lut erlo inke ngeng long chiche kam tha pumaseng ke chiche dam lo dota dulo Julai chiklo malom tinang chithap ba Ante chekleon ka ando poin ni nang litum kachima tha teng pulute Julai chiklo pen pulute non anabang ke chiklo jon kep bakta lewak Lasinon Karbiang Autonomous Council ke chari bom CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen locally MD ofing maslai atum labangso ahemso nang pakim pon vekji aphan alang litum pen chuning ripon Oke di nang limen bang ko sonne Limen hai kari dog bi ante nang litum marong ini ke don ko anse hemso ke lo don Don thom ta la don thom pustame nang anta la puson se claim ke lang di akama bang khobor be Barabe te tak nang litum mahin pen ke thike ding jose met pet ke si ka chari ke thike ding atum phan kopi se ka chuning ri pajir ji neli tum ka chuning ri bang ke la lo neli tum ta ki du ke boy det apot frang pen son abaha nang pipidun thapu mane tum bang alis nang pipidun pen alis ke nang le ro lo sameno no bang ke nang kim pi tek te pu son se dak neli tum amri akethe ke ding atum ta chuning ri Ulukunchi ben hemari rongphar Karbiang long live